Yes, Advocate Skeepers. Thank you, Chair. Ms. Menga, we ended off yesterday with you telling us about the complaint that you lodged at the Office of the Chief Justice here in Midrand. Sorry. Siqhubekisele izolo ke xa ubusiqalela ke ngesimangalo esi waye wazosivula kwi-office ke of the Chief Justice upper eMidrand. Ewe kunjalo. Yes, that's correct. And it looked like there was a little bit confusion or it was not very clear. So I want to take you back so that we can, so that you can testify step by step on the process that you followed in order to lodge this complaint. Kuye kwacaca ke ukuba ngaba ke kukhona ke ukungavisisani pha napha ndizawucela ke ukuba ngaba ke ukuphinde utsho ke ungakhawulezi inkqubo le owathi wayilandela ukuvula isimangalo esi. Kulungile. Okay. Let's start with, you testified yesterday that the 6th of December you came here to the Office of the Chief Justice in Midrand. Uchilo ke izolo ukuba ngaba ngomhla we-6 kuDisemba waye weza apha kwi-Office of the Chief Justice eMidrand. And that was in 2022. Ngo-2022. Ewe kunjalo. Yes, that's correct. Yes, you might continue. Ungaqhubeka ke. Ndifikile ndachaza isizathu esibangela uba ndifike kula office ka-DDG u-Advocate Potgieter. I arrived there. I also made known the reason as to why I arrived at that office of the DDG, Advocate Potgieter. Undibuzile uba ndiyafuna na ukwenza i-formal complaint. Advocate, is it mama? Ngumntu ongumama. She inquired from me as to whether I wanted to make to lodge a complaint. A formal complaint. Sorry, a formal complaint. Loo nto ke ndiza kuyenza in a form of an affidavit. And that I was going to do that in a form of an affidavit. Ndiphendule ngokuthi ewe. I responded by saying yes. Wathi uzandibizela umntu ozandincedisa. She then said she was going to call upon a person who was going to assist me. Ufikile ke umntu wazazisa uba ungukutlwana. The person arrived and introduced herself as Kutlwano. Sahlala ke sadrafta i-affidavit leyo. We sat down and we drafted that affidavit. Sorry, before you continue, how did you draft it? Nayi drafta njani. Yena uyatayipha because mna ngela xesha bendingayazi uba i-affidavit ndizawuyenza kanjani. She was typing because at that time I didn't know as to how I was going to go about to make the affidavit. Mna ndabe ngeke undithethayo yena etayipha ndimane ndirefera apha efowunini yam. As I was speaking and she was typing, I was now and then referring to my phone. Why did you refer to your phone? Kwakutheni umane urefera efonini yakho? Ndijonga iziganeko ezi zezi chats. I was looking for the incidents of these chats. Yes. Ewe. Siyibhale sayigqiba ke ngobusuku bangaloo mini umhla wesithandathu kuDisemba 2022. We wrote it and we completed it on that night of the 6th of December 2022. Nge-7 kaDisemba. On the 7th of December. Siphinde sahlala sobabini. Siyaprinta ke ngoku mna ndithatha apha efowunini yam ndithumela kwi-email address yakhe. We sat down, again the two of us sat down. We were now busy printing. I was taking from my phone and forwarding to her email address. What did you email to her? Indoni owayi emaila kuye. Zii screenshots ezi bendizithatha. The screenshots
that I was taking uziprintile ke wazidibanisa kwi-affidavit le sabe singabantu abahambayo abazawuya police station siyokhomishina. She printed them and attached them to the affidavit, and we were going we were to go to the police station for the commissioning. Sahamba ke saya Midrand police station. We then went to Midrand police station. Yes? Ewe. Sifikile kwakhona eMidrand head office of the Chief Justice. We again arrived at Midrand head office of the Chief Justice. Walungisa ifile ke ngoku le azawufaka kuyo ezi documents sibuya nazo. She then prepared a file where she was going now to put in or to place the documents that we came back with. Lonke lo xesha bemanend update uba uChief Justice ubesemxelele uba sikwesiphi stage ngoku and uza kuyisa uzawulala isile kwange 7 njalo. And all the time she kept on updating me that she had already informed the Chief Justice and that she was also informing the Chief Justice as to which stage are we at now, and that she was going to take it or make sure that before going to bed that very same day of the 7th, she was going to take it to the Chief Justice. Sohlukana ke yaphelela apho uba esithi uzayisa. We then parted ways, and it ended there with her saying that she was going to take it. Just to come back to a question I asked yesterday as well, did you take a copy of this complaint with you? Ubuyela ke kumbuzo bendikubuze wona izolo ingaba ikopi yesisimangalo wayithatha kusini na wena uzithathela wena? Zange ndiyithathe. No, I didn't take it. Yes? Ewe. And andizange ndicinge uba mandiyithathe. And I also did not think of it or of taking it. Yes, what happened then? Kwathini ke? Ndahamba ndingenayongo. I left without it. Yes? Ewe. Naye akachongo kum uba ikopi uyenzile nami bendingazange ndimbuze. She also did not say to me that she had made a copy. I also did not inquire from her or ask her about it. Was that the last time that you heard of Ms. Kutlwana? Kwaba ke kokugqibela ke uba ngaba uve kuye uKutlwana okanye ke ube nento ediba yokwenza noKutlwana. Kwaba kokugqibela ngalomini. That day was the last. I mean, was that the last time you spoke to him? Not on that day, any day after that? Andithethi nje ngolwa suku lodwa emveni koko kwaba khona ukuthetha naye. Ewe saphinde sathetha. Yes, we spoke again. When? Nini? Kwakulate ngoDisemba ka-2022. It was late in December of 2022. Apho wandifowunela endichazela uba i-complaint le yabe ndiyenzile nge-7 okanye le beyifakile nge-7. There she contacted me
informing me that the complaint that I had lodged on the 7th imisplaceekile. has been misplaced. So ucela ke ngoku ndiphinde ndenze enye. And so she was thus requesting me to do another one. Impendulo yam iye yathi andinayo i-affidavit kuba andiyazi uba ndizawuyenza kanjani. My response was, I do not have an affidavit because I don't know how to go about doing it. And andikho ngoku eGrahamstown ndisegqeberha High Court. And that I was not in Grahamstown, but I was in Gqeberha High Court. Why is it important for you to come forward with this complaint? Kutheni na kubalulekile kuwe okokuba ngaba ke uvele olubala okanye ke uze ngaphambili mayelana naso isimangalo esi? I don't know what options my colleagues had on their experiences and other women in general. So this was a platform for me to let them know that they can stand on their own and tell their story to the world. And to tell them, be brave and be you bravely. Now, do you have any reason to lie about what you said the JP did or about your involvement in this matter? Nasizathu na unaso sokuba ngaba ke ngabe uthetha into engeyiyo kanye ke ubuxoki mayelana nayo iJP okanye ukubandakanyeka kwakho kulombalo? Anasado. No, I have no reason. You told us in your evidence about a complaint that you had against a court manager. Did you make this complaint to punish the judge president for not assisting you with your complaint against the court manager or any other reason? Usixelele okanye utshilo kubungqina bakho okokuba ngaba ke unesimangalo owawusifakileke mayelana naye lowo ke ongumlawuli wenkundla kanye ke i-court manager ingaba ke esisimangalo esi usifake okanye usenze ngokohlwaya uJP ngoba ngaba ke engazange akuncede kwisimangalo sakho nge-court manager? Andiyenzanga ukupanisha yena. Sorry. No, I didn't do it as a form or to punish him. The judge president has said in his response to the complaint that he thought that you consented to the sexual communications. uJP ke ekuphenduleni kwakhe ke kwisimangalo esi uthe xa iphendula yena wayecinga okokuba ngaba ke wena ke wawuvu okanye ke lento yayisenzeka okanye ke incoko eziphathelene ke nezesondo wena yinto leyo owawuvumelana nayo. Did you at any point consent to receiving sexual messages from the judge president? Ingaba likhona na ilixa apho khona ke waye wavuma wena ke okokuba ngaba ke ni benale ncoko ephathelene nezesondo kanye naye ujudge president? Hayi, zange ndivumelane naye. No, I never consented. Were you in a romantic relationship with the judge president? Ingaba wawuthandana na ne-judge president? Hayi, zange ndithandane naye. I was never in a love relationship with him. Now, when we listen to your evidence, at various points in your WhatsApp communications with the judge president, when he made sexual comments, you seemed to respond with comments of a sexual nature. You recall that? Xa ke ngoku siye silandele sifunde ke imiyalezo lena kuye uWhatsApp ebethi ke xa eveza okanye ba nentetho ephathelene ke nezesondo evela kuye ujudge president ufumaniseka kuba nawe ubuye uphendule kwangolo hlobo nawe? Ewe, kunjalo. Yes, that's correct. Why did you do that? Bekutheni ze ukwenze oko? Sithetha ngomntu apha
or powerful? Here, we are talking about a powerful person. Sithatha ngomuntu ophethe province apha. We are talking about someone who is in charge of the entire province. Bekunzima ukuthi hayi kuye noxa nditshilo izihlandlo ngezihlandlo ndisithi hayi engandiva. It was difficult to say no to him, although I said no on numerous occasions, and he did not listen to that or hear my no. More than anything, bendisoyika indlela azandiphatha ngayo emsebenzini. I was scared of how he was going to treat me at work, Ngoba ndiyazi into bezandenza yona. because I don't know what he was going to do to me. And bekungekho mntu uzandikholelwa xa ndimxelela istory sam. And there was no one who was going to believe me if I were to convey my story. I understand that. Why did you send sexual messages back, or messages that seemed sexual? Ndiyakuva oko, kodwa ke yintoni eyayikubangela ubangaba amagama ungachasani unganye ungaphenduli ngendlela ebonakalisa ukuchasa oku, kodwa uphendule ngohlobo olu imiyalezo ayithumela ngalo. Ekungandivini kwakhe ukuthi hayi oko ndisithi hayi kuye ndiye ndabona uba ku-right uba mandimphendule ngale ndlela yena oneliseka yiyo. Upon realizing that he didn't take my no, or he did not hear me when I said no, I then decided to respond in the manner in which he gets satisfied, Ukuze ndigcine kukho uxolo emsebenzini. in order for peace sake at the workplace. Okay. Now, there are also times in your conversations with the judge president when you talk to him about commonplace, everyday things like court rolls or cases that are going on. Did you have any difficulty talking to the judge president about non-sexual things? Ikhona ke nemiyalezo apho khona ke nithetha nge-court rolls, nithetha ngezinto nje eziphathelene nomsebenzi. Ingaba kwakuye kube nzima na ukuthetha naye uJudge President ngezinto ezingadibenanga nencoko ephathelene nesondo? Bekungekho nzima ngoba besithetha ngomsebenzi. Umsebenzi yile passion sobabini sinayo. No, it wasn't difficult because we would both be talking about something work-related, and our work is something that both of us had passion for. If you were so upset at receiving the sexual messages from the judge president, how were you able to have normal work conversations with him after that? Ukuba ngaba ke ibikucaphukisa ngolo hlobo okanye buye ube nomsindo ngolo hlobo inqoko ke okanye inqoko ezi uJudge President wayithi aziqala kunye nawe, ngoko ke kwakwenzeka njani uba ngaba kube okanye kwakuye kube lula kangaka kanjani na ukuncokola ngezinto eziphathelene nomsebenzi? Ms. Mango, do you need a minute? Just a minute.
Would you like me to Thank you. repeat my question? Thank you. You can repeat your question. Okay. I was wondering if you were so upset about receiving sexual messages from the Judge President. How were you able to have these normal work conversations with him after that? Into endibuzayo ke okanye ke endibuzayo nokuba ngaba ke bangaba ke ebethi xa encokolayo ngeziphathelene nesondo ikuphathe kakubi loo nto ikucaphukise bekuye kube lula kanganjani na okanye ubuye uyenze njani na uba uncokole nje kakuhle naye ngeziphathelene nomsebenzi? Bekungekho lula. It wasn't easy Ngoba ngoku bese ndigcine uba professional emsebenzini. because now the only thing I was maintaining was being professional at work. Eyona nto ke ngoku ibindophula kukuba ne-personalities ezimbini. What was now breaking me was having two personalities. What do you mean by two personalities? Uthetha ukuthini nge-personality ezimbini? Emsebenzini kumele ndibe professional ndi-acting ngathi akho nto. At work, I need or have to have this professionalism and act as if there's nothing wrong. Futhi naye ingathi akandenzanga nto okanye andivi ibuhlungu. And also pretend as if I'm not feeling any hurt. He didn't do anything wrong to me. Ms. Mengo, we were going nicely about the nature of sexual harassment. And if we look at your complaint, it is your case, as you said in your testimony, that at the heart of your complaint is the advances made, the chats, and all messages sent to you by the respondent, right? Xa sijonga ke isimangalo sakho okubekayo ke okanye ke okuphambili ke uthetha ngencoko okanye ke ii-chats ezi ke respondent wayezithumela kunjalo? Ewe. Yes. And you said towards the end of your testimony that, in fact, in your statement as well, that you've had a look at sexual harassment policy. Is that right? Uthethile ke apha ekugqibeleni kobungqina bakho na kwisimangalo sakho okanye kwi-statement sakho ukhona ke ukuba ngaba ke wayijonga ke umgaqo okanye ke ipolicy ye-sexual harassment okanye ke ukuhlukunyezwa ngokwezocansi okanye ngokwezesondo, sorry. Ewe. Yes. In fact, very correctly, you do, even in your statement, point out that there is a gap about that on the judiciary side, because the one you were looking at is the one that governs the office of the Chief Justice, which is the employees, right? Uchilo okokuba ngaba ke ukuyijongeni kwakho uye wafumanisa okokuba ngaba ke inayo igap enayo xa kufikelelwa ke ngoku kwi-judiciary okanye ke abo ke bahleli ngaphambili ngoba ke xa ithetha yona ke ithetha ngokuphathelene ngokanye ngokubhekiselene nomqeshi i-Office of the Chief Justice. Kunjalo. That is correct. And so because you looked at it, I must assume that you are aware that the charge of sexual harassment which you lodged is not about the fact that two people cannot flirt. The operative word is that if it's unwanted and it's persistent, it is sexual harassment. Na njengokuba ngaba ungumuntu ke oyijongileyo ndiza kwamkela okanye ndizawucingela okokuba ngaba ke loo nto leyo ke uyibonile okanye uyayazi ke okokuba ngaba ngoku xa kukho into ephathelene bizeke igama lethi flirt isincwaso loo nto leyo ukuba ngaba ke asiyonto leyo ingavumelekanga okanye ingamkelekanga kodwa ke xa kukhona icala elingayithandiyo okanye ke elingavumelaniyo nayo loo nto leyo. Ewe ndiyaqonda. Yes, I understand. And you should know also that it must be persistent and demeaning. Kufuthi ke unoma ke uyayiqonda ke okokuba ngaba kufanele ukuba ngaba ibe yinto eqhubekekayo ukwenzeka engapheziyo kwaye futhi ke into ekwenza uba ngaba ke uziva uba ngaba ke na njengomuntu onyashwayo okanye onyashekayo.
Ewe, kunjalo. Yes, that is indeed correct. and creates an intimidating environment Kwaye futhi ke ibangele okokuba ngaba ke isimo esokanye indawo le ukuyo umzekelo ke mhlawumbe indawo lena ke yokusebenzela ibe indawo lena ofumanisa ba unokoyiko okanye ukhoriseka kuyo. Ewe, kunjalo. Yes, that is correct. and that it must be the one calculated to induce submission. Futhi ke nokwenzeka kwayo ukuba ngaba ke yenza ukuba ngaba lo yena kubhekiswa kuye azive into yokuba ngaba ngoku unyanzelisa okanye lonto inyanzelisa ukuba ngaba makehlene okanye athobe. Ewe, Yes. By actual or threatened adverse consequences. Kwaye futhi ke iziphumo ezo iba ziziphumo ke noko ezingazibakho anhle. Is it adverse and threatened? Yes. Kwaye futhi ezinesirhogiso phakathi. ewe, Yes. We know that the two of you, and I'm hoping we agree to the end of this cross-examination, we know that you and the respondent exchanged various messages. Siyazi ke ngoku kuba ngaba ke wena kanye naye ke respondent ukuba ngaba ke ninemiyalezo ke benithumelelana. ewe, Yes. And I said to you that for us to help the panel determine not whether the two of you were flirting with each other, but whether you were sexually harassed, whatever engagement you were having must have been unwanted and unwelcome. Can you please just break that up, please? In order for the panel, what the panel must determine is not that the two of you were flirting with each other. Ekufanele kuthathwe isigqibo kuko okanye isigqibo phezu kwako apha ayisokuba ngaba nina bekunekho isincwaso macala omabini kuni nobabini. Or you were sending each other salacious messages. Okanye ke nithumelelana ke lemiyalezo nina nobabini ke imiyalezo lena ke ekuthethwa ngayo apha. Salacious messages. I don't have a Xhosa word for salacious, I don't know. Okay. Sexual messages. Imiyalezo ephathelene nezesondo. ewe, Yes. It's sorry, I almost spoke Zulu. It is not for them to determine or to judge whether it is right for you to send each other such messages. Le panel ke umsebenzi wayo ayisukuba ngaba ke ithathe isigqibo okanye igqibo ekubeni ba biyinto eyiyo okanye elungileyo kusini na okokuba nithumelelane lemiyalezo. ewe, Yes. The thing they must determine is whether these messages, there is evidence that these messages were unwanted. Ekufanele kuthathwe isigqibo ngako okanye phezu kwako ukuba ngaba lemiyalezo yayingafuneki na okanye ke yayingamkelekanga na. ewe, Yes. And that these messages created an intimidating environment for you. Nokuba ngaba ke lemiyalezo lena ke yenze ukuba ngaba ke isimo okanye uzive uhogisekekile okanye ke bangaba ube kusimo so koyika. ewe, Yes. It is not the panel's business whether the two of you morally think it's right to send each other those messages. Ayisingomsebenzi ke wale panel okokuba ngaba ke igqibe yona okanye ke ithi phakathi kwenu nobabini ke ngokwendlela yokuziphatha okokuba ngaba bekukuhle kusini na okanye ibiyinto elungileyo kusini na uba ngaba nithumelane lemiyalezo. ewe, Yes. Thank you. I want to move to the other topic now because we started there. Thank you for your honest answers. Is this,
you do agree with me, as I think your evidence leader was saying, you do agree with me that sexual harassment is actually a pandemic that many women suffer. Uzovumelana nami okokuba ngaba ke ukuhlukunyezwa okanye ukuhlukunyezwa ke ngokwezesondo okokuba ngaba ke sisilonda esi abantu ababhinqileyo abajongene naso okanye ke yinto eluhlupho ebaphatha kakubi abantu ababhinqileyo. Ewe, siyavumelana. Yes, we do agree. In fact, as you said in your testimony, many women, and in your case you said many colleagues, many women find it difficult to even talk about it. Nanjengoba ubuchilo ke kubungqina bakho uye wathetha ke wena nangogxa bakho ukuba ngaba ke abaninzi babo bayifumana ke okanye ke iba ayikho lula into yoba ngaba ke bathethe ngayo. Ewe. Yes. And those who are found to have done it, where the evidence is that they have sexually harassed a woman, you would agree with me, and it's in your statement, that they deserve to be punished. Uzovumelana ke nami ikhona ke futhi na kwingxelo yakho kanye ke istatement sakho okokuba ngaba ubungqina bukhokhelela ekuthini ke ngokwenene kufumaniseke uba ngaba lowo ke umangalelwe kanye utyholo ngokwenza oko uba ngaba bafanele uba ngaba ke bohlwaywe. Ewe. Yes. In fact, as you suggest very seriously, you say they must face serious punishment, you say at the end of your statement. Uyatsho ke ekugqibeleni okanye ke ekupheleni kwengxelo yakho kanye ke istatement sakho ukuba ngaba ke kufuneke bohlwaywe qatha. Ewe. Yes. In fact, your suggestion at the end of your statement is such that if found to have committed this offense, it's the end of the respondent's life, so to speak. Uyatsho ke nasekugqibeleni phaya kwistatement esi sakho ke uba ngaba uba xa kunofunyaniswa uba ngokwenene ke kwenzile oku ke umangele ngako uba ngaba ke okanye sisiphelo eso sobomi bakhe. Ewe. Yes. And Ms. Mengo, it is to those brave women who raised this that we must show appreciation, right? Kungabo okanye kwabo ke babe ngamagoqa ke okanye babe naso ke isibindi uba ngaba ke baphakame ke bayithethe okanye bakuthethe oku apho kufuneke sibonakalise okanye siveze khona ke uba ngaba ke iyathakazelelwa lonto leyo uba umuntu aphakame ayimele. Ewe. Yes. You agree with me that such complaint, when raised, must be raised seriously and for genuine reasons. Uyavumelana nami ukuba ngaba ke izibangalo ezikumila kunjena ke xa zithe zabe ziyavezwa ke kufuneke zivezwe ngokunyanisekileyo ke ngokunyaniseka. Ewe, ndiyaqonda. Yes, I understand. And they must be raised without a tinge of dishonesty or fabrication of evidence. Kufuneke yenziwe ke lonto ke kungabikho nesuntswana eli lokunganyaniseki okanye ukulungiselela okanye ke ukufakelela ubungqina. Ewe. Yes. And you say in the statement that the JP, having told him about the conflict with the court manager, promised that he would have a word with her. Uchilo ke okokuba ngaba ke emveni koba ngaba ke uJP waye wamxelela ke ngale conflict kunye no court manager wathi ke uJP okanye wathembisa ke uJP uba ngaba ke uzawuthetha uzawudlana indlebe naye. Ewe. That's correct. Then in relation to the respondent, let's go to paragraph 6. Sorry, man, my eyes, I'm older than you, so my eyes, I can't see. Paragraph 6. Yes. You say, after 30 minutes, I walked out of my office. Down the corridor, I saw the court manager, CM, walking towards the JP's chambers, and she entered. Right?
Yithi ke phaa emva kwemizuzu engamashumi amathathu ndaye ke ndaphuma eofisini yam ndehla ke ngayo ke ihanga okanye ke icorridor ndambona uCM ucourt manager ehamba ke esiya ngakwi-chamber ka-JP wangena. Ewe, Yes. In fact, in the next line, you tell us that something inside you told you to get to the office. Would you explain that line? Ke kulanye landelayo uyasixolela ke ukuba ngaba ke kunento nje apha ngaphakathi kuwe eyathi ke ngena ungakwazi ukuba usicacisele ngala line. ewe, Yes. the inner voice or the instinct, and husband instinct ngesiXhosa yintoni? Instinct. I don't know what instant is in isiXhosa. Okay. It's fine, ma'am. I do understand. I do understand instinct. You then tell us that when you look through the office, because you say it was not properly closed, and you saw the JP, the respondent, hugging the court manager, right? Ngoba ke ucango lalungavalisiswanga kakuhle ke waye wambona uJP okanye waqoba kulo ucango ngoba lalungavalekanga kakuhle wambona ke uJP ehaga ucourt manager. Ewe, That's correct. Did you see anything untoward with this? Ingaba ikhona na into owayibonayo eyayi ngafanelekanga okanye ke eyayigwenqa ngalonto leyo? No. Were you upset that you saw them hugging? Yakucaphukisa na into yokuba ngabo babone abantu besangana? No. Well, ma'am, let's read the next line. Really, let's read the next line and read your tone and your language and what you say. And that's why I say, let's work together here. You say, I pulled the door to close, right? And wanted them to notice that I saw them. Ngako ke benchilo ukuba ngaba ke masihambe kunye masisebenzisane apha ndaye ndalutsala ke ucango ukulivala kwaye futhi ndandifuna ke baqaphele ukuba ngaba ndababona. ewe, Yes. Ma'am, do you agree with me? We can have different interpretation. That a message carried here is that you wanted, your view was that what they were doing may not have been right, and you wanted them to hear that someone saw them. Apha ke kulo myalezo okanye ke xa ufunda apha ke ukuba ngaba umyalezo uthi ke wawufuna ukuba ngaba okanye oko kuba bekwenza ke ukuba ngaba ke kwakunga kuhle kwaye futhi wawufuna bazi kanye baqaphele ukuba ngaba ke kunomuntu owababonayo. can you repeat the last part? I'm saying if you read this statement, say you pulled the door to close and walked, and you wanted them to notice that I saw them, that you saw them, right? Yes, And you did not get in. yes, Can I put it to you, ma'am, that this statement means you did not approve of what they were doing? Yayingeyonto okanye wawungavumelani okanye kangqinelani nento ababeyenza. no, andikwazi uba ndiyiphendule njani le nto uyithethayo. I don't know how to respond to In what you fact, say. I'm not even sure, Chair, that I understand. Well, you can say yes or no. I'm saying this statement communicates, and you will say yes or no if you don't understand. And please don't be arrogant with me. No, Yeah. Chair. I'm sorry. Thank you. You can. Can I just ask Mr. Sekane to just be Tone it respectful to the witness? There was another comment earlier on about don't be like that with me. You're not going to be like that with me. I don't think it's necessary in proceedings like this. Thank you. I don't find anything particularly wrong. It's fine, ma'am. Chair, she's policing me. It's okay. We fine. I'm saying, and you can differ with me, Ms. Mengo. Forget people who want to help you. I think you hear me. That reading this statement, and you are free to disagree with me because it's an interpretation.
there is a message that communicates that what you saw, you did not approve of. I'm not saying you must agree with me. You can say no. Andithi uvumelane nami apha kodwa ke xa ufunda ke okubhalwe apha ukuba ngaba ke kunomyalezo ke ogqithisekayo okokuba ngaba ke yayizange ikuhlale kakuhle okanye ke ayonto owawuvumelana nayo le owayibonayo okanye ababeyenza. No. I will stick to no. Sorry, sir. I will stick to no, thank you. Okay, so you did not see it as wrong. Sorry. But then in that case, what is the significance of you telling anybody that I saw these two people hugging? What is the significance of that? Ukubaluleka kokuba ngaba uqalele noma uqalele bani na okokuba ngaba ndasibona esisibini sisangana. Ngela xesha ibikukuzoba umfanekiso wemeko okanye imo endayibonayo okanye endafika kuyiyo kwi-chamber, not that kukho into erongo nento ababeyenza bona. At that time, it was just to draw the picture of the situation or the situation as it was then, not to say that there was anything or something wrong with what they did or they were doing. Okay, thank you. I will argue in the end, ma'am, that the statement suggests that there was something wrong and you wanted them to hear that you saw them. Mna ke xa ndiqukumbela ke ekugqibeleni ukuba ngaba ndizawuthi ke ngokwemiyalezo lona ukuba ngaba ke nodlulisa uba ngaba ke yayikhona into erongo kwaye futhi wawufuna ke babone okanye baqaphele uba ngaba wababona. Andizokuphikisa. I am not going to dispute. In fact, you did not proceed to get inside. Enyanisweni awuzange uqhubekeke ngokuthi ungene ngaphakathi. Ewe kunjalo. Yes, that's correct. Let me say this. As I read through the papers and the way you talk about the court manager, and you tell me if I'm wrong, I got the impression that you got the impression that the JP didn't resolve the issue adequately with you. And I got the impression that you are intimating that it would appear that he was in good, he was very friendly with the court manager. They even hugged at some point. And therefore, that's why the JP didn't resolve my problem with the court manager. I got that impression. Was I wrong? Ngokufunda kwami ke uzanixelela ke ukuba ngaba ndiyaphazama ke okokuba ngaba ewe unalo mba lona ke wawudlulisela ku-JP ngokubona kwakho ke ngoku-JP esangana ne-court manager wafumanisa okanye ke wanale picture ukuba ngaba hayi man u-JP akawusombululanga umba wami kuba kaloku uyavana ne-court manager. Ingaba bendiphazama? Ndizawuthi ubuphazame, Chair. I would say you got it wrong, Chair. I see. Then I'm unable to understand the significance of you telling anybody that I saw them hug. Ngoko ke ndingayivisisi ke ngokuba okanye ke ukubaluleka bokokuba ngaba uxolele nabani na okanye uxolele ongomnye umuntu bangaba ndababona besangana. Ndiyavuma, Chair. I agree, Chair. Thank you. Yes, Mr. Skaka. And then, why did you not proceed to get in? Was it not to disturb them hugging? Kwathini ke ungaqhubeki ungene yayikuba ngaba wawungafuni ubaphazamisa behagana? Ihamba nalaa ntlonipho bendike ndathetha ngayo, ebethembisile ukuba uzawuthetha naye. Mna bendilindele uba ndizawubizwa ke ngoku kuthiwe yiza sibekwe sobabini apha kuthethwe nathi. It goes with the respect that I earlier on made mention of. I was promised, or he had promised me, that he was going to speak to the court manager. What I was then expecting was to be called, and both of us to be made placed to be in the same room or same place. Right, ma'am. Let me take you back really to what I think the chair was in. It's not a trick question. Is that therefore, when you saw them hug,
and you wanted them to know that someone saw them. It was along the lines that when I used the word untoward, I was careful. I'm not saying sexual or anything. Is that you did not approve of someone to whom you've complained about something, about another person, in your view, hugging, showing that they are cordial. Is that interpretation wrong? To say, when you say, I closed so that they could hear, someone saw them. Andazi noba ke ukutolika okwam ke nditolika rongo na okokuba ngaba ke xa usithi ke ndaye ndavala ke okokuba ngaba babe nokuqaphela ukuba unomntu owababonayo yiloo nto ndiye ndasebenzisa elaa gama ndisithi ke bugwenxa bendingathethi ngokuba ngaba mhlawumbi into ephathelene okanye eyelelene kwezesondo kodwa nje ukuba ngaba ke laa nto wababona beyenza ukuba ngaba wena yinto owawungavumelani nayo. Andibazi indlela ababulisana ngayo, akuba ndandingavumelani nayo. I don't know how they greet each other, so it is not to say that I did not approve of what they were doing. It's fine, ma'am. I will argue that on this point, you are avoiding the real issue. Ndizawuthi ke xa ndiqukumbela ke kwiphambi kwayo ipaneleni ukuba ngaba ke umba lona ke uyawubaleka. Andizokuphikisa. I am not going to dispute that. Thank you. Thank you. Ms. Mengo, we were at a point where you agreed with me that without getting into any reason, you at that point, as uncomfortable as you say you were, communicated the opposite of what you say you were feeling. Njengaphambi koba sinqumame ke uyatsho ke okanye ke sivumelene ke ngelithi ke ewe wena ke phaya umyalezo owawugqithisayo ngumyalezo ke ekungasinguwe lo okanye ke ongachazi lendlela wena othi wawuziva ngayo. Yes. And you also agreed with me then that to both the observer and the person you are communicating with, the truth about how you feel is not communicated. Kumntu ke ojongileyo umuntu ofundayo kwakunye nalo uthetha naye inyaniso yoindlela okanye ubunyani bendlela owawuziva ngayo abuzange bugqithiseke. Yes. And therefore, without getting into your reasons, it is reasonable to say on the basis of your communication, that part of the communication was not unwanted. Ngatsho ke ngoku ukuba ngaba ke laa nxalenye leyana ke okanye laa ngxenye leyana ke yencoko yayingasiyona incoko eyayingafuneki okanye ke eyayingamkelekanga. No. Ma'am, it's not a trick question. I'm saying because you have not communicated to the respondent, in fact, you've communicated that you are part of this, you are going along with it, and an outsider like all of us here, or the panel, it is not unreasonable to conclude for those, I'm not getting into your feelings or your reason, to conclude that you are comfortable and consenting to this discussion. Ndithi ke kumntu ke ongaphandle ukuthi ke wenza umzekelo ke ngepanel lena naye ke okokuba ngaba ke asiyonto noko engavakaliyo ukucingela okokuba ngaba ke ngohlobo oluya ke owenza ngalo okokuba ngaba ke akukho nto yayisithi uchasene nala ncoko. Yes. Thank you for the clarification, Council. In fact, ma'am, I did say to you earlier, I am not unaware of difficulties of communicating when you still shy about something. All I'm saying to you is that for us to determine the definition you and me spoke about, that something is unwanted, that feeling of unwantedness is known when it's communicated. Endikutshoyo okokuba ngaba ke laa mvakalelo leyana yokokuba ngaba ke oku noko into lena ke engafunwayo okanye engamkelekanga ivakala okanye yaziwa xa ithe okanye umlomo wagqithiswa okanye yavakaliswa. Yes. More particularly when the people communicating
are not with each other face to face. Ingakumbi ke xa isibini esi sincokolayo singajongenanga ubuso ngobuso. Yes. Because when you are facing each other, it's possible for you to say yes, but your gestures can show that you are actually uncomfortable. Kodwa ke xa nijongene ke kulula kuwe ukuba ngaba uthi ewe, kodwa ke imbonakalo le yakho ke okanye ke izinto oye uzenze ke zona zibonise ukuba ngaba ke cha hayi awuziva kakuhle. Ewe. In fact, you will agree with me, ma'am, that in your testimony, there are many instances where you tell this panel that not only did you not communicate your discomfort, you actually communicated what you thought satisfied him. Futhi ke na njengoba uqhubeka nje ngobungqina bakho ke zininzi ke iziganeko apho utshiloyo khona ukuba ngaba ke awukhanga uyivakalise indlela oziva ngayo kodwa ke into wawuyenza ukuba ngaba ke utsho okanye ke uphendule ngolo hlobo okanye lonto izawuthi imanelise. Yes. In fact, before we move to the next segment, if I heard you correctly, you admitted that you lied to him for a particular reason, but you lied to him. Utshilo ke bangaba ke waye okanye buyivumeleke into bangaba ke waye waxoka kuye ngasizathu sithile ke. Yes. In fact, it's not once that you lied to him during these salacious discussions. It's many times. Ayonto yenzeke nje isihlandlo sinye leyo bangaba ke omqoki okanye uqoke ke kuye kodwa ke isihlandlo. Ewe. Yes. You must agree with me that when you did that, you communicated a message that would be communicated by a person consenting. Uzovumelana ke nam ukuba ngaba ke ngoku umyalezo owathi wawugqithisa wena ke wawugqithisa umyalezo womuntu onikeza ovumayo kanye amagama onikezela ngemvume. Ndicela undiphindele. Can you repeat? I'm saying in many of those messages where you communicate that you are playing along, where you are lying as we agreed. Right? Ndithi ke kule minyalezo mininzi ke apho khona ke wawusithi nawe ke hayi ukulento ke amagama uthetha ke ubuxoki. You seem to be consenting to. Ukhangeleka ukomuntu ke ohambisanayo. Yes. Is there any particular reason why you lied? Khona ke isizathu esithile soba ngaba kwakutheni nawuze uxoke. Kuba ndandimoyika and ndandiqala nothetha naye okanye ukusebenza naye ngelaa xesha. It's because I was scared of him and it was the first time speaking to him and working with him at that time. Remember, ma'am, you and me started at the beginning very slowly about what a liar is. Khumbuleke mina nawe siqale nje ka singangxamanga ke sithe chu lento eqaleni uba ngaba ke ixoki yintoni. Ewe ndiyakhumbula. Yes, I remember. And you agreed with me that a liar is a person that lies. Wavuma kuba ngaba ke ixoki ngumuntu oxokayo. Ewe. Yes. The reason does not matter at that point, at the definition point. Isizathu ke kweso isigaba ke siye singabaleki. Kuhle. Good. No, I don't want good. Don't patronize me. I want yes or no. Yes. Is it yes or no? Yes. Thank you. Now that we know you lied about that aspect, we'll get to the reasons. Are you a liar? Njengoba ke ngoku sisazi ke okokuba ngaba mayelana nalowo umba ke ngoku uye waxoka okanye waye waxoka ingaba ulixoki? Hayi andililoxoki. No, I am not a liar. Okay, ma'am. Maybe, Mr. Sikakani, maybe as to whether or not she's a liar is the prerogative of the tribunal or the judge advocating a case. Thank you. I will leave that point. Well, ma'am, let's go to paragraph 8.
continuing with not indicating what you were sending, you then say later, I'll read it as it is, ma'am, if there are spellings or grammatical issues, I'll leave them as they are. Then later said, I'm quiet. He then commented on the status on WhatsApp. He spoke in Xhosa, but he said I must take off clothes in the upper body. Khulula umntla. Iqhubeka ke ithi ke ekuhambeni ke kosuku wathi ke ndithule wa commenta ke kwi status sami sika WhatsApp watsho ke okanye wathetha ke ngesiXhosa kodwa ke esithi ke mandikhulule ke impahla zami zangasentla khulula umntla. Ewe, Yes. Ma'am, was it your testimony that he said, take off your clothes? Ingabe The upper ibubungqina body. ibubungqina bakho kusini na okokuba ngaba waye wathi kuwe khulula impahla? ewe, Yes. Am I wrong to say that your testimony was that he said he want to see the upper body side of the picture? Ndizobe ndiyaphazama kusini na xa ndisithi ubungqina bakho buthe wathi ufuna ukubona apha ngentla? awuphazami. No, you are not making a mistake. Ma'am, let's go back then to your phrase. Please, when you say in your statement, he said in Xhosa, but he said, I must take off clothes in the upper body. This is not consistent with your testimony. Kodwa ke xa sinothi ke ngokusijonge apha okokuba ngaba wathi ngesiXhosa khulula umntla uba ngaba loo nto leyo ke ngoku iyakhabana nobungqina bakho. Yes, Ma'am, because both of them, as you agree, they are inconsistent. Because both of them are on oath, could you tell the panel which one is true? This one where you say he said you must take off your clothes in the upper body, or the one which I think you were following your messages where he said, show me the upper side of the picture? Nanje ngoba ngaba zombini ke ngoku zenze okanye ke ziphansi kwesifungo yeyiphi ke ngoku eyiyo le athi khona ke khulula umntla okanye le ubuyithethile ke uba ngaba esithi wayesithi ukufuna ukubona apha ngentla? andiqinisekanga uba ndikuva Chair, kakuhle umbuzo wakho. Chair, if I can come in here, she did testify like that. On page 1165, the word Kulula Umtla is there, and I wrote down what was said. It means take off the top part, and it was clarified to say upper part. And the time that I was conversing with him, I was doing things in the house. She testified it like that. Maybe you should repeat, contrast the two things. I'm not clear as to what you are contrasting. I'm contrasting. Maybe I'll help if I understand the contrast. I'm contrasting. You see, the problem when you're cross-examining someone, everyone thinks you are tricking them. I'm saying, when you say here, graphically, he said, I must take off my clothes. It's not the same as the testimony that I think was correct, which says this was a status. It was the picture. It says, can I see the upper side, upper body? I'm just asking, did he say, take off your clothes? Chair, that was not the testimony. I wrote down, take off the upper part. That's what she testified, not to take the picture up. I can leave this question if it's this. I can leave it, but I know what I'm trying to ask. No, we must Chair, resolve. Chair, I want to resolve. You know, I left them asking leading questions for 7 days. I did not object. And I'm being interrupted because when they get uncomfortable. And I want to be left to deal with this, and the witness is very cooperative with me. All I'm saying is that it's the same as the other one we were in about closing the door. I'm saying the message you give here is that he asked you to take off your clothes Now, that's the message on the paper. on the paper. The message on the paper says he asked you to take off
Yes. to, Clothes. to take off Clothes in the upper body. clothes on the upper body. Yes. That is what is on the, Yes. on the paper. Yes. And what was her evidence? All I'm conveying is that in the evidence, it became clear that it's not that she said, take off your clothes, because they were not, he could have said so, but it was to show the status, the upper body of the status, because she had not shown it. That's all I'm saying. I don't know if I'm any wiser. Can, I'm being assisted here, referred to, Thanks. is that volume 3? 11 something? 111165. I just want to understand what stands in the picture. Sorry, in the affidavit. Take off clothes in the upper body, right? We can all see that. Now we go to 1165. Where are we now? 2020. Well, of course it says the same thing, but what you contrast what stands in the affidavit and you say during her evidence she said something else. yeah, Chair, let me just take this, because it's not my style to trick anybody. I'm saying if you take that message and you read the answer, and Which because message now? the message that says Kulula Umtla, In the right? affidavit? In page 1165. Yes. Oops. Yes. Right? And I'm trying to I was asking about the context. It says Kulula Umtla, right? These people are not together, and it's the answer that tells you what exactly this is. It's not someone saying, take off your clothes, because that communicate. Can I say something about the language here? Xhosa is being asked and subsumed into English diction for no reason. It means there's a superior language. Let's take the answer so that Xhosa must make sense on its own as an equal language, and you must look at what it says. There is a mistake, because we believe English is a superior language, of subsuming Xhosa diction, Xhosa phrase, to make sense in English nuance. What I'm asking the witness, below that answer, take it with its answer. She says, Aziko will try later. It means I don't have them. I will try later. So it's the picture, Aziko, they are not there. So, but if you read here, I'm clarifying that what you read here, when someone says, take off your clothes, in the testimony, which I think was correct and contextual, she says the pictures where the upper body can be shown as equal, they are not there. She was not being, you have to take both of them to know that what she's being asked is not to take off your clothes, as it's put, is show me a picture with the upper body. And she correctly says, I don't have them. That's all I was trying to establish. And I'm not tricking the witness. Them being the pictures. Yes. She puts laughing emojis. I'm just saying when you write here, it's the same as what we're talking about the court manager. Because we are subsuming, and I heard this being said, can the interpreter just say this word, subsuming an African language into English to make sense? Let's get back to this. Kulula Umtla, yes, means
literally, take off your clothes on the above. But in the context of her testimony, which I think was correct, read with this answer, with a laughing emoji, she understood very well that this was about asking for another picture, which shows the upper body. Oh, okay. That's all I'm saying. I'm not saying she was wrong. Sorry, Ms. Mengo. I think we understand each other, but people didn't do. So I was just saying, this is not, what you communicate here, maybe Miss, she did not say, she was not talking about you. She was talking about you showing him a picture. You must show him a picture that shows the upper body. Am I correct? May you repeat that? The interpreter did not grasp that. May I? You want me to try? All right. No, it's fine. But I am saying because you are talking about pictures. You are not, he's not asking you to undress, to take off your clothes. ndithi ke kuba uthetha ke ngefoto akakuceli okokuba ngabakhulula ngamagama ke khulula impahla yakho. Cela njalo. That's how he was asking me. Okay. Ma'am. Awukwazi uba ne-picture ungakhululanga okanye khange acacise uba yifoto ngoku. You cannot have a picture without having undressed. Or he did not say, take a picture now. Mna ndiyi-understande ngolo hlobo khange ndiyi-unpacke ngale ndlela wena uza ngayo. I understood it like that. I never unpacked it in the manner in which you are coming up with it. It's fine, ma'am. We have time. We don't have to agree. Let's get your answer. You said aziko. They are not there. Ewe, Yes. Does that not mean they are not there? Akuthethi uba loo nto uba azikho. azikho. They are not available. They are And you're not there. talking about the pictures. Sithetha ngefoto. Ewe, Photos. Yes. So you and me understand each other. He was not saying undress. He was saying show him other pictures. And you correctly say aziko. Wayengathethi ngempahla wayesithi mbonise ezinye ifoto waphendula wena wathi azikho. yes. Thank you. Ms. Mengo, we were dealing with the 20th, page 8, volume 1, Chair. It's paragraph 15. You say on the 20th, he commented on the video where I was sitting with my sister's kids at Spare, and he sent me an emoji of a tongue sticking out. Apha ke uthi kwakungomhla wama-20 kweyeSilimela apho khona ke waye waphawula ke ngevideo ngevideo apho uhleli khona ke nabantwana bakadadewenu espe wathumela ke emoji le eyayikhuphe ulwimi ngaphandle. Ewe, Yes. In fact, would I be right that the understanding of tongue sticking out is still a little bit salacious? Ngaba ndiva kakuhle ke ukuba ngaba ke uthume okanye ukukhutshwa kolwimi ngaphandle nayo yinto leyo okanye enomyalezo ophathelene nezesondo phakathi. ewe. Yes. Thank you. You say, he told me we had not finished our conversation the last time, and I meant to say I could no longer communicate, and he asked me why. He sent me a video of a woman lying on her back with a man on top. Waye wandixelela ke okokuba ngaba ke asizange siyigqibe incoko yethu ugqibela kwethu uncokola ndandisithi ke ndifuna ukuba ngaba ke okanye ukuba ngaba andisena akwazi ukuba ngandiqhubekeke ndincokole wabuza yena ukuba ngaba kutheni na waye wandithumela ke ivideo yomuntu obhinqileyo owayeleli ngomqolo nomuntu oyindoda phezu kwakhe okanye ngaphezulu. Ewe, Yes. In keeping with my theme, that you in this statement are communicating what was said to you and giving it the sexual innuendos, and I think you are right. Okay? Apha ke kwesi statement okanye uqhubekeka nalento ndithetha kuba kwesi statement ke apha ke wena uyachaza ke okanye uyaveza ke imiyalezo lena ke owawithunyelwa okanye owawuyifumana
Ewe, Yes. In keeping with that, I want to ask you, I don't want to assume you are not being honest. I want to ask you, is there any communication from you on this day before you tell us what he said, what he sent you? Andifuna ucingela ke ndifuna ukubuza wena ingaba ikhona na i-communication ngalona umhla. From you? Okay, eyayisuka kuwe. Lonto ndikubuza andifuna ukuyicingela lonto leyo. kumele uba ikhona. There should be. Thank you. In fact, did you initiate it? Ingabe nguwe owayiqalayo? Andikhumbuli ke ukuba ndim owaqalayo. I cannot recall as to whether I initiated. Let me jog your memory, ma'am. On the 20th, and you've said this, you are not being honest, I'm not suggesting anything. You sent a message which says, Happy Father's Day, Jola. Nge-20 ke waye wathumela umyalezo othi ke suku oluhle lo tata Jola okanye Happy Father's Day Jola. Ewe, enkosi ngonikhumbuza. Yes, thanks for reminding me. In volume 3, for the benefit of the panel, this is at page 1202. And then Yes. you sent him this message at 6, and if I remember very well, you explained it because it was Father's Day. This is what you sent. Is that right? Wamthumela ke lo myalezo lona ke ngensimbi yesithandathu uchazile ke okanye ucacisile ke futhi bangaba ke wamthumela ngoba ke yayilusuku lo tata. Kunjalo. That's correct. Well, ma'am, I want us to have a discussion because we are both Nguni about Isduko, clan name. Ndifuna ke sidlana indlebe okanye sinqokeleke lo mangoba singamanguni sobabini mayelana nesiduko. Kuhle. Good. That the use of a clan name, as you use there, Jola, is not the same as if you had said Happy Father's Day, JP. Ukusetshenziswa kwesiduko phayana ke uJola akufani ke noba ngaba xa ubuthe Happy Father's Day JP. Ewe. Yes. Thank you, ma'am. In fact, you said something correct when you were testifying about this. You said it communicates respect. Am I right? Eneneni ke ubuke wathetha ke into ke eyiyo ke uthe ke aba oku ke kugqithisa inhlonipho. Ewe. Yes. May I add, because we both know this, that it's not just respect only to call someone by a clan name. It's endearment. It's adoration. Ayonhlonipho nje kuphela ukuba ngaba ke umuntu umbize ngesiduko sakhe kodwa lonto ke ibonisa ke indlela okanye ke ibonisa kanye futhi ke nendlela oziva ngayo ngomuntu lowo. Ewe. That's correct. So, ma'am, I can put it to you this way. We've traveled a little distance with all disgusting things, and you've not communicated your disgust. Sithethile ke oku sigqithile ke oku mayelana nezinto ke ezingamanyala ke awukhange ukuvakalise ke oku okanye ke uvakalise wena ke okanye into errong okanye amanyala lawo. Ewe. Yes. In fact, ma'am, for all those instances you want the panel to understand were disgusting, you've actually responded with a response revealing the opposite. Kuzo zonke okanye kuyo yonke lemiyalezo sithethe ngayo apho khona ke wena umnqono wakho kuba ngaba ke ipanel lena ifumanise ukuba ngaba wena wawungaphathekanga kakuhle yayizizinto ezingamanyala wena xa wawuphendula wawungaphenduli lonto leyo wawuphendula umyalezo ongathethi lonto.
Ewe, Yes. In fact, I put it to you, ma'am, that the reason you don't put the fact that in this paragraph, the reason you don't put your first, that it's you who woke up and called him by his clan name is because you do not want to show the enjoyment you were expressing. Ndizawuthi ke kuwe unobangela okanye isizathu sokokuba ngaba ke ungayichazi ke apha kwi-statement sakho ukuba ngaba ke nguwe owavukayo ngalantsasa leyana kwaye futhi ke wasebenzisa isiduko sakhe kungoba ngaba wawungafuni ukuveza indlela le oziva ngayo ngakuye. ayiyonyani leyo. That's not true. Ma'am, I am saying the theme I've been running with you is that from the beginning, you do not communicate in this complaint what you were saying and communicating, particularly the disgusting parts and those where you express enjoyment. You don't. Endikutshoyo kuwe kube kuyinto ke endikade ndiyitsho ke sukela bangaba siqalile ke okuba ngaba ke apha ke kwesi statement esi sakho okanye kwisimangalo esi sakho awukuvakalisi ukungaphatheki kakuhle kwakho okanye ke apho uthi khona ke ngamanyala lana ke awuyivakalisi loo nto leyo kakunye futhi nendlela oziva ngayo. Ewe, Yes. Do you agree with me that looking at all of these paragraphs, it looks like you were skillfully not writing the parts where you say embarrassing things yourself? Ingaba ke ngoku okanye xa ndisithi kuwe ke futhi ngokusebenzisa ke ngoku isakhono wawungazibhali indawo ezi apho wena khona wawuthetha izinto ezi ezimanyukunyezi wena buqu. ewe, Yes. I'm going to move to the next point because it's the same day. You say on the same day I sent a text that I am around East London if we can meet and talk. Right? Uthi ke kwangaloo mini leyo ndathumela ke umyalezo othi ke ndisemonti xa sinothi ke sidibane sithethe. ewe, Yes. Am I correct, ma'am, that you said this, finally, you have amassed enough strength to speak your mind? That's why you wanted a meeting? Was that your testimony? Ingaba bubungqina bakho kusini na obo kuba ngaba ke ngoku wawusewusithi hayi noko waye ke noko wadibanisa ke ngoku amandla ngokwaneleyo ngoku wawusewuzimisela uba ngaba ke uthethe yiloo nto wawuzimisela uba ngaba nidibane. ewe, Yes. And then he asks you, you say, he asked me if it would be possible for us to get intimate. Uthi ke waye waqhubeka ke kanye waye wandibuza ke okokuba waye wandibuza ke okokuba ngaba ke kungenzeka kusini na okokuba ngaba ke sidibane okanye ke sabelane. Intimate sabelane besondo. ewe, Yes. Ma'am, you do agree with me that it's, I'm not saying it's getting worse, but you are still on that sex and salacious talk. Yabona apha kusepha kulantetho leyana ke idibene nezesondo. ewe, Yes. And ma'am, in keeping with the image you are presenting to these proceedings, you are disgusted by now. In fact, you've been for some time. Ukuqhubeka ke ngalomfanekiso lona ke ofuna ke bangaba ipanel lena ibe nawo bangaba nalapha ke usaphetheke kakubi ngaba lomcimbi lo usakuhleli kakubi nawo. ewe, Yes. In fact, ma'am, I'm not going to dispute whatever you wanted to communicate by going to Psalm 1, verse 1. But you are still unable, although you are ready to face this man that I think you want to project as a monster, you are ready to face him. You are not even ready to tell him on the phone. Instead, you send a parable that could be misunderstood.
Apha ke ngoku lo muntu lona ke okanye umvezo okanye ke ufuna abonwe nanjenge esilwanyana esi awukwazi uba ngaba umxelele efonini kodwa ufuna into yokokuba ngaba ke udibane naye ubuso ngobuso noxa ke uyisebenzisile la vesi leya phaa kundumiso isahluko siyaqala nevesi iyaqala kodwa ke nalapho ke awuthethanga ngqo. Ewe, Yes. Instead, you take the long route of looking for Google to say something that is so simple because you are disgusted. You go to Google to pull out, as you said, ma'am, I don't know if I'm wrong, I see you pulling your face. ndicinga uba uyaphazama, Council, I think you're making a mistake, Council, because ndiyibhalile uba hayi before ndiyoyigugulisha. because I wrote it to say no before I went to Google it. I'm saying, ma'am, you went to put this that you took from Google, you went to those lengths. Endikutshoyo ukuba ngaba ke uye wayigwegweleza lento loo nto leyo ibhalileyo uhambile uba ngaba wayoyithatha kuGoogle. Okay, ewe. Okay, yes. Do you disagree with me with the level of disgust you are communicating and the graphic language you've been using for your image? You could have said here, no, I don't like what you're doing. Uyavumelana ke nami ukuba ngaba ke ilevel lena ke ngoku yamanyala la uwathethayo kanye ke uwatshoyo ke ukuba ngaba ke yinto leyo owawungayithetha apho leyo uthi hayi. Ewe. Yes. Chair, if it's convenient, we are 29 minutes past. I think it's convenient for my next theme to stop here. It is. We'll adjourn until tomorrow 9:30. Thank you.